Suavete, mater, pater, play. Ut valetes, vade valeo. Vatea, vide vos sum. Venite ut dem vobis completus. Gaudeamus. Linguam Latinam divici. Magister amicus erat. Dicit me esse ingeniosam. Utinam quotidie lingua Latina dicant. Quasi confectus levi. Tam tristis eram ut vix quicquam dicere possem. Spiritus vivi. Vale parvum studui. Statim vivamus.